Wel, mae'r Neuadd Fwyd rwan ar Brynhawn dydd Iau. Mae fel ffair yma. Aled sy'n fan hyn o Edwards o Gonwy. O'n i'm am sycinio. Fyddach. Ac oedd pobl yn fan hyn fel gwenyn rhwng pot jam. Oedd am braidd na, mae wedi bod yn absolutely nuts am sycinio yma wan. Da ni just pob wrthi yn prynu bob peth, bargeinion bob man, just isio bob peth. Achos mae fyma yn llenwi ac yn gwagio, ac yn llenwi ac yn gwagio. Mae gen ni un person yn dod â nhw allan o'r cefn nhw, maen nhw'n dod i fewn, maen nhw'n mynd allan fel maen nhw'n dod i fewn, mae yna giws di bod estwn i'n pryd. Mae mwy'n dwad rwan. Mae'n fwy ar y ffordd rwan. Achos maen nhw'n mynd am faint y pacad? Rwan maen nhw'n bint ar y funud, ia. Dewch bawb! Pint y pacad? Ar y funud, ie. A faint o pacedi sgynnych chi ar ôl, ti'n gwybod? Dim am dros o lot rwan, da ni bron iawn a gwerthu allan rwan. Dwi'n meddwl bod gennym ni rhyw un rhan arall a wedyn dyna ni wedyn. Ti'n edrych yn weddol? O, ddim yn bad. Ie, oes. Barod am dipyn o seibiant. Fydd hi'n amser gwyn a rhyw ben, dwi'n siwr. Wel, mwynha hynny. Diolch am y croeso, pob hwyl efo'r gwaith. Diolch. Ta-ra! Do, dwi wedi bod yn amser cinio, a wedyn dwi wedi rhoi nhw yn... Mae yna gres bwyd yn hynod o handi os da chi'n prynu, da chi'n cael eich tocyn a chrif, a wedyn ar y ffordd adra fyddai'n picio i'w nhôl nhw. Felly mae'r stondina mae gyd, drychwch pobl sydd yma. Tatws, ia, blas y tir, oedden ni fan a dy llun sy'n teimlo fel chydig oriau nôl. Mae'r wythnos wedi gwibio curry fan hyn, mwy o gig, a rwan dyma i chi stondin arbennig iawn. De Arfon sydd yn fyma, Heddenfa De Arfon, Meinir a Cyrsty sydd wrthi'n brysur iawn yn arddangos eich tys dysgrifa a chrybanna. Da chi wedi cael sioe go lew? Do, mae wedi bod yn sioe llwyddiannus iawn i ni. Da ni wedi cael pencampwr efo caws aeddfed, a wedyn gwobr menter bwyd, a wedyn gwobr dewis y llywydd. So mae'n fraint cael dewis y llywydd a ni'n dod o'r Sir Nawdd, Sir Gaernarfon, lenni. Ie. A be di hanes y cwmni erbyn hyn, Kirsty? So, dyn ni wedi bod yn mynd ers 1938 a dyn ni'n dal yn tyfu a dyn ni newydd gorffen wneud expansion project. So nawr dyn ni'n neud 22-23 tynnell bob blwyddyn. So mae'r cwmni yn tyfu, mae mwy o ffermwyr genddo ni a mae'r future yn edrych yn rili dda i ni. Achos mae'r llaeth yn dod, mae'r Heddenfa De Arfon da chi, mae'r llaeth yn dod. Pa mor bell da chi'n teithio? Dyn ni'n casglu llaeth dros Gymru, bron i gyd, o'r gogledd lawr hyd at Llandysil. So mae tipyn o ffermwyr da ni ar draws Gymru. A maen nhw wedi bod yma, mae'n siŵr yn ystod yr wythnos i sgwrsio fo chi, dyn nhw? Do, mae yna hen ddigon yn nhw'n dod draw i blasu'r cynnyrch, a dwi'n meddwl bod nhw'n falch yn gweld ni yn dod yma bob blwyddyn. Dewch yn ei weld y cynnyrch ta. Hwn sydd wedi ennill y wobr, ie? Ie, yr caws aeddfed yma, ie. A wedyn mae'r llall yr un, os dwi'n cofio, mae hwnna'r un da chi'n ei gadw mewn lle tywyll am yn hir iawn, dydi? So, hen o gyfau Llanfa i'r ger Harlech, so mae gennym ni ddau gaws yn mynd at fanna. Mae hwn yn gaws ein Red Leicester ni, mae gaws poblogaidd ofnadwy. Ie, da wedi cael bore brysur iawn bore yma. Wel, ie, mae'n brawn erbyn hyn, yn dydi? Ydych chi'n cynnig bargeinion i bobl mynd adrodd yn nhw? Dyn ni yn, mae lot o bargains efo ni. Mae cwbl nhw wedi rhedeg allan, ond mi o'n i wedi dechrau efo show offer a wedyn cynnyrch gan bod ni yn feature county hefyd, sydd yn cynnwys un o bob un caws a rhai o'r chutneys a'r craceri hefyd. So mae yna bach o picnic camper i mynd ymlaen yna. Ydy'n anodd gwybod faint o gaws i ddwad i lle fel hyn, achos da chi yn dwad yma bob blwyddyn? Mae fe yn anodd, dyn ni yn treol gesio bob blwyddyn a fel ti'n gweld heddi, ni wedi rhedeg mas o'r menyn peth gyntaf bore yma, athon ni trwyddo 5 ces mewn tua awr a hanner. So mae fe'n anodd gallu gweithio fe allan, ti byth yn gwybod efo'r tywydd a beth sy'n mynd ymlaen. A wedyn dwi'n sylwi bod gennych chi'r crackers ma, mae gennych chi chutneys a piccalilli di hwn. Chi sy'n cynhyrchu'r rhain? Da ni'n cydweithio efo cwmnïau Cymraeg eraill, so da ni'n cydweithio efo Welsh Lady Preserves. Mae hi wedi bod yma wedi cael sioe brysur iawn, a wedyn yn cydweithio hefyd efo Crackdog, so da ni'n rhoi y caws iddi hi i wneud amball i blasa crackers hi. So da ni'n cefnogi nhw ac yn arddangos i cynnyrch nhw yma hefyd. Ie, a pa mor bwysig ydi o eich bod chi fel busnesau i gyd yn gweithio drwy'ch gilydd hefyd? Mae'n hynod o bwysig i ni, achos da ni eisiau hyrwyddo Cymru, a mae lot o pethau yn gweithio efo caws, ddim just y craceri. Da ni hefyd yn gwneud creision, dwi wedi rhedeg mas o'r rheina, mae Jones Crisps yn gwneud cheddar and onion crisps iddyn ni. A mae'r craceri yn mynd yn reit dda efo'r caws a hefyd y chutneys. Mae Welsh Lady, mae hi'n
reit gyferbyn y hifenfa, so mae fe'n really neis i ni gallu hyrwyddo cynnyrch bobl eraill hefyd. Mae stond i ni, mae'r cwbl wedi ysbyty, mae wedi cael sioe ar ddarchod, dwi'n gwybod hynny. Be newch chi heno mae rwan tam un i'r fach? Wel, i siwrna reit hir adra yn ôl i'r hifenfa, ond ie, dwi'n meddwl, mae'n syth i gwely na i, dwi'n meddwl, wedi bod yn wsos brysur. Yr un beth, dwi'n meddwl. Ond cysgu heno fo Gwyn ar eich gwynebau chi, dwi'n siŵr, ar ôl wythnos llwyddiannus iawn. Ie. A llongyfarchiadau mawr yn dyn, wedig ar y wobr yma i'r sir nawr i chi. Diolch i chi am y sgwrs. Diolch.